Ja, das is die Donau. 2026. Schee is da. Un jetzt schaut eich mol das Wasser an. Ich steh grad mittendrin, weil niedriges Wasser is. Un wenn ich da oba schau, da sieht ma die Steine, das Wasser is sauber klar. Un da stinkt nix, da riecht nix, das is wirklich wunderbar. Die Donau is super. Warum verzeih ich eich das? Wie ich e Kind war, war mir mit em Boot unterwegs auf der Donau. Mir san von Ingolstadt nach Kelheim gefahren, durch den Donaudurchbruch. Hat en Mordspaß gemacht. Aber die Donau hat net so ausgeschaut wie jetzt. Überhaupt net. Das Wasser war braun un das hat gestungen wie e Aalgrumm, wie e Jauchengrube. Die Donau war total kaputt, wo mir Kinder waren. Da war nichts. Un heit mit dem Umweltschutz, mit die Gesetze, wo ma gemacht haben, hat ma sich drum gekümmert un schaut eich das an. Wunderbar, das Wasser is net braun, das is glasklar. Un wenn ma da steht, man riecht nix wie die Natur. Es is wirklich wunderbar. Die Donau bei uns, sauber, saubers Wasser. Braucht's net glauben, dass früher alles besser war. Ich kann's eich mit Sicherheit sagen, da wo ich jetzt steh, da is früher e dreckige, stingende, braune Pampe vorbeigeschwommen.